Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Бӕрнон хӕстӕ ӕмӕ стыр нысӕнттӕ ӕвӕрд ис сӕ куыстыл. Офицерты хӕдзары кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон къамисарадты юбилей. Цал азы сыл сӕххӕст, уый зӕгъдзыстӕм. Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг абон фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ. Ӕрдзырдтой хъӕуы ахсджиагдӕр фарстатыл. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Бӕлццӕтты удӕнцойӕн Ногиры маршрутон такситыл бафтыд. Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуӕн ныр хъаймӕт нал у. Хӕдтулгӕмӕ дӕр сахатырдӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Фӕндаджы къӕйыл ничиуал баззайы. Битарты Вячеслав абон фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Адӕм алыгъуызон фарстатимӕ ӕрбацыдысты. Республикӕйы разамонӕгимӕ ныхас кодтой спортивон скъолаты арӕзтадыл, инвалидты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, стӕй царды зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныныл. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Гуцъунаты Ритӕ дзы ракуырдта, цӕмӕй сӕм цы аварион бӕстыхай ис, уый фехалой. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ тӕссагыл 2006 азы банымадтой, фӕлӕ йӕ ныры онг ничи акалдта. Уымӕй уӕлдай ма рӕвдауӕндоны цур ис 12 сотыхы зӕхх ӕмӕ дзы ис уӕлӕмхасӕн къордтӕ саразӕн. Битарты Вячеслав хъуыддаг равзарын бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн. Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрӕг та рахъаст кодта, сӕ хъӕуы сывӕллӕттӕн спортӕй архайынӕн фадӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Битарты Вячеслав ын зӕрдӕ бавӕрдта, ацы аз хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕн, уымӕй. Офицерты хӕдзары кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон къамисарадты 100 азы юбилей. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл къамисарадты кусджытӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Дыууӕ адӕймаджы дзы хорзӕхгонд ӕрцыдысты Ирыстоны кадӕн майданӕй. Дыууӕ сӕдӕйӕн та сӕ хорз куысты тыххӕй радтой кады гӕххӕттытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕфсӕддон къамисарадты истори райдыдта 1980 азӕй. Уӕд фидаргонд ӕрцыд Ӕппӕтуӕрӕсеон сӕйраг ӕххӕстгӕнӕг комитет саразыны тыххӕй декрет. Абон ӕфсӕддон къамисарадтыл бӕрнон хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕвӕрд ис. Сӕ специалистты фӕрцы сбӕлвырдгӕнӕн ис нӕ бӕстӕйы хӕстон цӕттӕдзинад. Сегодня вы тоже выполняете очень важную, нужную работу по защите интересов Российской Федерации. Вы являетесь важнейшим звеном в системе вооруженных сил Российской Федерации. Проводите очень большую воспитательную работу. Это та молодежь, которая воспитывается на лучших традициях патриотизма. Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг абон фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта 2010 азы йӕ куысты хатдзӕгтимӕ. Ӕмбырды архайдтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ Бокоты Эльбрус ӕмӕ Виталий Назаренко. Семӕ уыдысты республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль, тарифты регионалон службӕйы разамонӕг Къуымӕриттаты Алан ӕмӕ Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан. Ӕрдзырдтой хъӕуы ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатыл. Гуыраты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон аз сын бирӕ бантыст. Фӕзынд сӕм ног культурӕйы галуан, рацарӕзтой сӕйраг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты хъармгӕнӕн аг кӕм ис, уыцы бӕстыхай. Нуазыны доны фарста дӕр алыг кодтой. Цасдӕр рӕстӕг чъизийӕ калд. Йӕ бынатӕй фенкъуысыд газуадзӕн хӕтӕлты арӕзтад дӕр. Ӕмӕ тагъд Фыййагдоны цӕрджытӕ пайда кӕндзысты ӕрдзон газӕй. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ уӕлдай ӕргом здахынц туризмы рӕзтмӕ, аразынц ног социалон объекттӕ, улӕфӕн бынӕттӕ, санаторитӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Сӕ фӕрцы ног куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыдыимӕ бынӕттон цӕрджытӕ не сразы сты, уӕлдайдӕр фӕсивӕд. Ныртӕккӕ сӕ фылдӕрӕн куыст зын ссарӕн у. Иннӕ райхалинаг фарста та у, энергетикон нозт кӕй хонынц, уый нӕ закъонӕй кӕй парахат кӕнынц, уый. Кӕцыдӕр дуканиты сӕ нырма уӕй кӕнынц. Ӕмбырды ма дзырдтой фидӕны рӕзтыл дӕр. Бӕстон цӕмӕ ӕркӕсой, уый та ис. Куырттаты ком у, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр, уымӕн ӕмӕ мӕ ком уымӕ дзы ппӕлгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ нӕм бирӕ адӕм цӕуы. Йа мӕнӕ рынчындонмӕ, мӕнӕ сывӕллӕтты санаторимӕ. Алы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕдӕгай, мингай адӕмтӕ цӕуынц. ӕмӕ се нӕниздзинад цӕмӕй бахъахъхъӕной, стӕй сӕ улӕфт суадзой. Уый тыххӕй нӕм бирӕ дзыллӕтӕ цӕуы. Бирӕ хъуыддӕгтӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтам фарон, уыдонӕй бирӕтӕ конд ӕрцыдысты. Ис ма дзы фарстатӕ, кӕцытыл дарддӕр кусын хъӕудзӕни ӕмӕ уадз ӕмӕ адӕм дӕр зоной. Алчидӕр загъта йӕ хъуыдытӕ, цӕмӕй тыхсы, уыдон. Ӕмӕ мах куыд депутаттӕ уыцы хъуыдытӕ, уыцы курдиӕттӕ, кӕцытӕ нын цӕрджытӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтой, уыдоныл кӕцыдӕртыл бакуыстам. Абон сын раттынмӕ хъавӕм дзуапп уыцы фарстатӕн. Тынг нӕ фӕнды байхъусын, цы хъуагдзинӕдтӕ ма ис ацы комы, цы сын ис бакӕнӕн. Пассажиртӕн дзӕвгар фенцондӕр уӕдӕ шофыртӕ дӕр хъаст нӕ кӕнынц. Ногиры ма фӕзындысты ног маршрутон такситӕ. Абоны онг хъӕуы цӕрджытӕн Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын стыр хъаймӕт уыд. Хӕдтулгӕмӕ-иу ӕппынкъаддӕр 30 минуты ӕнхъӕлмӕ кастысты. Дзӕуджыхъӕуы администраци бахатыд нӕ республикӕйы транспорты министрадмӕ. Ныр ӕстӕм номыримӕ маршрутон такситӕ арӕхдӕр цӕуын райдыдтой Ногирмӕ. Бӕлвырддӕр та уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ногирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмраст фӕндаг у. Бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты иу машинӕйӕ иннӕйы бадын дӕр нӕ бахъӕуы. Ӕстӕм маршруты кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕ дӕр хъӕуы сты. Маршрут дыууӕ азӕй фылдӕр кусы. Фӕлӕ кӕд раздӕр хъӕуы цӕрджытӕ хъаст кодтой, маршруткӕтӕ фаг не сты, зӕгъгӕ, уӕд абон уыцы фарста лыггонд ӕрцыд. Цӕрджытӕн ма ноджыдӕр радих кодтой машинӕтӕ. Маршрутон реестрмӕ гӕсгӕ ацы фӕндагыл куыстой 12 хӕдтулгӕйы. Махмӕ ӕрхатыд Ногиры хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ ракуырдта машинӕты бӕрцыл бафтауын. Министрад курдиатмӕ ӕркаст ӕмӕ хӕдтулгӕты бӕрц дыууадӕсӕй дыууын фондзмӕ фӕфылдӕр кодтам. Уӕдӕй фӕстӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нал ӕййафынц. Ахӕм ногдзинадӕй Ногиры цӕрджытӕ тынг разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ машинӕтӕ фондз минутӕй фондз минутмӕ цӕуынц. Уӕдӕ ӕстӕм маршрут горӕты сӕйраг ӕмӕ центрон уынгтӕм кӕй цӕуы, уый дӕр адӕмӕн уӕлдай ӕнцондзинад у. Сӕ бон ӕнӕкъуылымпыйӕ у университетмӕ, базартӕм ӕмӕ медицинон дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм цӕуын. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ ацы маршруттӕм чи скодта, мах ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ глава батыхстис, цӕмӕй ацы маршрут ардӕм Ногирмӕ рауадзой. Ӕнцон ын нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ Таймӕз-Таланӕн скодта нын ацы маршрут Ногирмӕ. Мӕ иуылдӕр бузныг стӕм. Махӕн нӕ бинонтӕ иуылдӕр восьмой маршрутӕй пользоваться кӕнынц. Ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ дӕр сӕ маршрут фӕдаргъдӕр кӕныны ныхмӕ нӕ уыдысты. Ногиры цӕрджытӕ та йыл уӕлдай цин бакодтой. Ам ма зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хъӕуы райдиан кълӕсты ахуырдзауты ласынц лӕвар. Фӕлӕ хистӕртӕ дӕр иуӕй-иу хатт сывӕллӕтты ӕфсонӕй сӕхи лӕвар фӕласын кӕнынц. Вот на повороте обычно. Человек 10 заходит, половина не платит. Взрослые, женщины и мужчины. Это как, нормально? А нам надо и заправить, нам надо и план сдать. Ахӕм пассажиртӕ кӕд бирӕ не сты, уӕддӕр шофыртӕ семӕ ӕмбӕлынц алы бон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ машинӕты хицӕуттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхиуыл ӕрхудой. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт ӕнӕкъуылымпыйӕ куса, ууыл иумӕ бацархайын хъӕуы. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Оператортӕ Телеграм ӕхгӕнын райдайдзысты къуырисӕры, хъусын кӕны информацион агентад Интерфакс. Ацы хъусынгӕнинаг растыл банымадта Роскомнадзоры сӕргълӕууӕг Александр Жаров дӕр. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Мӕскуыйы тагайнаг тӕрхондоны рахастой Уӕрӕсейы мессенджер Телеграм сӕхгӕныны уынаффӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕ пайдагӕнджыты фыстыты шифрты дӕгъӕлтӕ ӕдасдзинады федералон службӕйӕн кӕй не схъӕр кодтой, уый адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Фӕлӕ интернетӕй пайдагӕнджытӕ сӕрӕн сты ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрхъуыды кодтой, мессенджермӕ куыд бацӕуӕн ис, уый. Бӕрнон кусджытӕ та зӕгъынц, куыддӕр телеграм-фыстӕджыты кодтӕ паддзахадӕн раргом кӕна, афтӕмӕй ӕххӕстӕй скусдзӕн. Кӕд уыдзӕн, уый та аразгӕ у социалон хызӕг аразджытӕй. Любая блокировка, цензура, она бессмысленна. Цыфӕнды хгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ цензурӕйӕн дӕр мидис нӕй. Ныртӕккӕ хицауад Телеграм сӕхгӕдтой уымӕн, ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйӕн кӕй нӕ радтой пайдагӕнджыты фыстыты шифрты дӕгъӕлтӕ. Фӕлӕ фарста уый мидӕг ис, ӕмӕ сервис аразджытӕ ахӕм хуызы нӕ бартӕ хъахъхъӕнынц, ома нӕ фыстытӕ нӕ хъӕр кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ хицауад кӕны ӕнӕсӕрми. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй фӕнда, уый ӕхгӕнӕн мадзӕлтты сӕрты ахиздзӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕнты уылты сервисмӕ бахиздзӕн. Дзӕуджыхъӕу байгом Цӕгат Кавказы федералон зылды бархион медицинон кусджыты скъола. Форум кусдзӕн ӕртӕ боны. Абон уал алы республикӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой медицинӕйы сӕйраг фарстатыл. Ахуырты ма архайдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны федералон центры минӕвӕрттӕ. Форум аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бархионтӕн сараздзысты хъӕугӕ медицинон тренингтӕ, дӕсныйад ӕвдисӕг ӕмӕ ӕндӕр ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн медицинон эксперттимӕ фембӕлдтытӕ. Форум арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон змӕлд бархионтӕ медицинон кусджыты хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи йӕ дӕрдты бакодта мӕскуыйаг уазджытӕн. Уыдон сты хихъхъӕппӕрисадон къорд, кӕцыты хонынц волонтеры-медики, зӕгъгӕ. Уыдоны куыст абон у тынг сӕйраг, уымӕн ӕмӕ нӕ паддзахад, нӕ республикӕ уынынц, уыдон махӕн сты тынг хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ мах ахуыргӕнинӕгтӕ та куыд дохтыртӕ, куыд суинаг дохтыртӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ дуртӕ бакодтой ӕмӕ загътой табафси уыцы уазджытӕн. Ирон фынг ирон чъиритӕй фидауы. Ирыстойнаг сылгоймӕгтӕ сӕ куыд кӕны, скӕндзысты, афтӕ ничи. Сӕ сусӕгдзинӕдтӕ базонын бирӕты фӕнды. Фӕстаг азты уымӕн хорз хъомыс у чемпионат World Skills кӕй хонынц, уый. Чемпионаты фӕлгӕты Уӕрӕсейы дӕс регионы курдиатджын адӕмӕн ӕртӕ боны уыдысты цымыдисаг ахуыртӕ. Нӕ республикӕйы хуыздӕр къӕбӕргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бахӕлӕг кодтой ӕмӕ се ппӕтӕн равдыстой ирон чъиритӕ куыд кӕнгӕ сты, уый. Ахуырты сын цы амыдтой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ахуыртӕ цымыдисаг ӕмӕ пайдайаг сты, фӕлӕ уал иууылдӕр фыссӕнгӕрзтӕй пайда кӕнынц. Сӕ къухты арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй та фӕстӕдӕр спайда кӕндзысты. Ацы ӕрыгон специалистты ахуыртӕ куыд нӕ хъӕуынц. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды рӕсугъд ирон чъири кӕнын базонын. Уый тыххӕй чемпионаты архайджытӕн ӕртӕ бон Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы сарӕзтой ахуыртӕ. Уӕрӕсейы дӕс регионы минӕвары сӕхи цӕттӕ кӕнынц World Skills-ы хуыздӕр чъиригӕнджыты ерысты. Кӕстӕртӕ ӕрбацыдысты сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг махмӕ гӕсгӕ уый ирон ӕгъдауӕн, ирон культурӕйӕн дӕр тынг ахъаззаг у, уымӕн ӕмӕ ныридӕгӕн мах ӕй зонӕм, Уӕрӕсейы алы къуымы дӕр аразынц, фыцынц ирон чъиритӕ. Ӕмӕ дзы ма кӕн, зӕгъгӕ, никӕмӕн зӕгъдзынӕ. Ӕмӕ кӕд афтӕ у, уӕд уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕмдӕр ирон ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, ӕмӕ сӕ алы уӕдӕ мах дӕр сахуыр кӕнӕм, куыд аразгӕ сты, куыд фысгӕ сты, цы ӕгъдауы мидӕг хъӕуынц, йӕ уый цӕмӕй зоной. Ӕмӕ уӕд ӕй кӕм кӕной, уымӕй хуыздӕр кӕндзысты. Ерыстӕ уыдзысты фыццаг ӕмӕ ӕхсӕзӕм маймӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кӕнынц дыууӕ къордыл. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын нӕ бавгъау кодтой нӕ республикӕйы хуыздӕр ӕфсинтӕ. Сӕ иу Чиаты Розӕ рагӕй кусы хӕринаггӕнӕгӕй, къӕбӕр фыцы 12 азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕм бацамыдта ирон чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ ирон сылгоймӕгтӕй хуыздӕр ничи кӕны. Базонындзинад ӕвзӕр никуы уыдис, стӕй нӕ уыдзӕнис. Абон ӕмбырбантымбыл сты алы регионтӕй. Мӕ ме хӕс у, цӕмӕй сын равдисӕм, нӕ ирон чъиритӕ куыд кӕнӕм, куыд кӕнӕм, уый. Куыд хуыздӕр у, афтӕ сын амонӕм. Ӕмӕ кӕсын сӕм ӕмӕ сӕ фӕнды базонын, куыд кӕнын хъӕуы хуыссы ирон чъирийӕн, куыд кӕнын хъӕуы йӕ начинкӕ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕддӕр ирон адӕймаджы къӕбӕр кӕнынӕй ничи амбулдзӕн. Кӕцӕй фӕнды не рцӕуой, фӕсарӕнтӕ уой, кӕцӕй уой, уӕддӕр ирон адӕймаг куыд скӕна ирон кӕрдзын, афтӕ иунӕг адӕймаг дӕр не скӕндзӕн. Ахуыртӕм ссыдысты Мӕскуы, Мӕскуыйаг област, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайтӕ ӕмӕ ӕндӕр регионы минӕвӕрттӕ. Кӕйдӕрты сӕ фидӕны фӕнды чъиригӕнӕг суӕвын. Мирзабулатова Мадинӕ ссыд Татарстаны республикӕйы ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, ерысты фӕстӕ хӕдзары кӕндзӕн ирон чъиритӕ. Пайдаджын ӕмӕ зӕрдӕйӕн удӕнцой куыст Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ис, йӕ зӕрдӕ дары арӕхдӕр кӕй цӕудзӕн, ууыл. Нас позвали на мастер-класс. Ахӕм фадат мын фӕзынд, ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕгимӕ ардӕм ахуыртӕм ӕрцыдтӕн. Ӕмӕ цӕуыннӕ бафӕлварон, Татарстаны ирон чъиритӕ бирӕтӕ уӕй кӕнынц, фӕлӕ сӕ Ирыстоны кӕй кӕнынц, уыцы чъиритимӕ абарӕн дӕр нӕй. Ӕз дӕр фӕнд кӕнын чъиритӕ кӕнын ӕмӕ сӕ уӕй кӕнын. Чъири кӕныны ӕгъдау кӕцӕй рацыд, уый базонынмӕ ӕрӕмбырд адӕм. Ерысты рӕстӕг кусдзысты сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Ирон чъиритӕ фыцгӕ ӕххӕст кӕнын алцыдӕр хъӕуы. Сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ гуыл хъуамӕ 400 граммӕй фылдӕр ма уа. Уыйбӕрц хъуамӕ уа, йӕ хуылфы йын цы бавӕрӕм, уый, йе картоф, йе цыхт, йе цӕхӕрайы сыфтыл уӕрст кӕнӕ та дзидза. Ӕмӕ ма ахӕм фиппаинаг, ирон чъириты диаметр 33 сантиметрӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы кусы тхэквондойы галуан. Ног бӕстыхайы архайынц 500 спортсменмӕ хӕстӕг. Сӕ тренер та у Авет Оганесянц. Уый 10 азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн. Ныр та йӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕтты. Аветы ӕппӕты кӕстӕр хъомылгӕнинагыл цӕуы фондз азы. Уый кӕй бафӕзмына, ахӕм цӕрдӕг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ам тынг бирӕ ис. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фарон фӕззӕджы Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой тхэквондойы галуан. Ног бӕстыхайы архайынц 500 спортсмены. Уыдоны ӕхсӕн нӕ республикӕйы иугонд командӕ дӕр. Командӕйы сӕйраг тренер Авет Оганесян. Уый 10 азы дӕргъы алыхуызон вазыгджын ерыстӕм цӕттӕ кодта Уӕрӕсейы иугонд командӕйы. Ныр дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй домы, цӕмӕй йӕм коммӕ кӕсой ӕмӕ сын сӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдон ӕххӕст кӕной. Спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архайынц ууыл, цӕмӕй тренировкӕтӕй ма цух кӕной. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ цы бон не рбацӕуой спорты галуанмӕ, уыцы бон сӕфт у. Цы уавӕрты кусӕм, уыдон сты иттӕг хорз. Уый нӕ цӕттӕдзинадыл дӕр фӕзынд ӕмӕ фӕахъаз. Стыр ныфсытӕ цы спортсментимӕ бӕттӕм, уыдон дӕр ахӕм уавӕрты цӕттӕгӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты фыццӕгтӕ, ӕнтыстджынӕй архайдзысты ерысты. Ирыстоны кад бынмӕ не руадздзысты. Тренировкӕтӕ нӕм ам вӕййы бон дыууӕ хатты. Сентябрӕй нырмӕ уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Тренировкӕ райдайы хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдтӕй, аивазынц се уӕнгтӕ, аратӕх-батӕх кӕнынц, уӕдӕ гӕппытӕ дӕр акӕнынц. Уыимӕ ма баххӕст кӕнынц техникон хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Тхэквондоимӕ зонгӕ чи нӕу, уыдон дзырдбӕстытӕ долёчаги, твичаги, тондолёчагийӕн сӕ нысаниуӕг дӕр нӕ бамбардзысты. Уӕдӕ цӕмӕн хъӕуынц, уый дӕр нӕ зондзысты. Афтӕ хуыйнынц тхэквондойы цӕфтӕ. Сӕ 90% ӕххӕст ӕрцӕуынц къӕхтӕй куыд комкоммӕ, афтӕ зилдухимӕ цӕфы хуызы. Цӕвын та хъӕуы буары астӕуккаг ӕмӕ уӕллаг хаймӕ, ома риу, гуыдыр ӕмӕ сӕрмӕ. Уыдон сбӕлвырд кӕнынц, адӕймаг цас фӕразон у, уый. Сӕйрагдӕр у бӕлвырд цӕф кӕнын. Тхэквондо хуымӕтӕг спорт нӕу, вӕййы дзы, аивадимӕ чи бӕтты, ахӕм фӕзындтӕ дӕр. Ахуырты райдиан тренер ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕрӕдзийӕн къариаг ӕвзагыл салам раттынц. Кӕронбӕттӕны та разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой ӕмӕ уой ныфсджындӕр. Цакъоты Сӕрмӕт нымад у Ирыстоны тхэквондойы скъолайы стыр ныфсытӕ кӕимӕ бӕтты, ахӕм спортсменыл. Ацы спорты хуызы архайы 11 азы. Рамбылдта Европӕйы ӕмӕ дунейы ерыстӕ, цыппар хатты та Уӕрӕсейы. Ӕрӕджы та фыццаг бынат бацахста ӕппӕтадӕмон ерысты Бельгийы. Понимаю, что только через Ӕрмӕст спорт ӕмӕ ӕнувыддзинады фӕрцы ис схизӕн царды бӕрзонд къӕпхӕнтӕм. Рӕсугъдгӕйӕ уӕлахизты фӕстӕ фӕныфсджындӕр вӕййын ӕмӕ бамбарын, раст фӕндагыл кӕй лӕууын, уый. Хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спорты фӕрцы хуыздӕрдӕм ивынц, куыд уӕнгдыхӕй, афтӕ удыхъӕдӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ тренировкӕтӕ ӕппынӕдзух иумӕ кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиимӕ цӕрынц лымӕнӕй. Тренер сӕ алкӕй дӕр чысылӕй нырмӕ хъомыл кӕны, дӕтты сын канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕлдай ныфс дӕр. Фондзаздзыд Тимур кӕд ацы секцимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахауд, уӕддӕр цалдӕр мӕймӕ сывӕллонмӕ фӕзындис бӕллиц ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ архайы. Ме мбал райдыдта цӕуын тренировкӕтӕм ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыд. Фӕнды мӕ тхэквондойӕ олимпаг чемпион суӕвын. Тхэквондойӕ царды сӕйрагдӕрыл чи банымадта ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста ацы спорты хуызы, уыдоны ӕхсӕн Ирыстоны тхэквондойы скъолайы хъомылгӕнинӕгты нӕмттӕ гыццыл не сты. Челӕхсаты Анисия, Танделаты Георги, Цакоты Сӕрмӕт. Уыимӕ ма зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ тхэквондойы ног галуан кӕй фӕзынд, уый фӕсивӕдӕн спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн уыдзӕн ахъаз. Уӕдӕ тренертӕ дӕр семӕ удуӕлдайӕ кусдзысты, цӕмӕй ӕрыгӕтты зӕрдӕтӕ уӕлахизтӕй райой ӕмӕ тренерты циныл цины фта. Гӕззаты Зӕринӕ, Бекъойты Беллӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕртты. Абон хуымгӕнӕны мӕйы 13-ӕм бон афӕдзырдӕг рацыд ирон лӕппу Гуыриаты Зауыр дард хурыскӕсӕнмӕ фистӕгӕй куы араст, ууыл. Нӕ телеканал ӕм раздӕрау йӕ цӕст дары. Кӕм ис, уый нын йӕхӕдӕг ныртӕккӕ радзурдзӕн. Табуафси Гуыриаты Зауырӕн ныхасы бар. Уе зӕр хорз Ирыстоны адӕм! Ӕз Омскы дӕн, мӕнӕ абон дарддӕр ацӕудзынӕн иу сахат фӕстӕ. Ӕмӕ уӕрагмӕ тыхсын кодта ӕмӕ крестообразный связкӕтӕ, стӕй миниск афӕстиат дӕн уыдоны тыххӕй дарддӕр уал афтӕмӕй цӕудзынӕн. Бирӕ цыдӕртӕ дзы федтон, цыртдзӕвӕнтӕ, заманай зӕрдӕхӕлар адӕм дзы ирӕттимӕ фембӕлдтӕн. Ныртӕккӕ мит дзӕбӕх уары, дзӕбӕх пусалтӕй хауы. Дарддӕр ацӕудзынӕн фӕндагыл Новосибирск мын иннӕ горӕт у. Мӕ уӕраг мӕ куыд тыхсын кӕны, уымӕ гӕсгӕ ног хуызын райстон, фӕррогдӕр кӕндзынӕн мӕ хабӕрттӕ, мӕ дзаумӕттӕй бирӕ цыдӕртӕ сисдзынӕн, цӕмӕй мын рогдӕр уа, цӕуынмӕ мын ӕнцондӕр уа ӕмӕ дарддӕр афтӕмӕй цӕудзынӕн. Велосмӕ дарддӕр рахизынмӕ хъавыдтӕн, цӕмӕй мӕ къахыл нагрузкӕ къаддӕр цӕуа. Фӕлӕ ахъуыды кодтон, мӕ уал дарддӕр фистӕгӕй ацӕудзынӕн, ӕрмӕст бон 30 километры цӕудзынӕн, уымӕй фылдӕр нӕ, цӕмӕй уал къахыл уыйас нагрузкӕ ма цӕуа. Дарддӕр йӕхи ӕвдисдзӕни. Дзӕбӕх мын ут, ӕнӕниз, ӕнӕмаст, фидар ут. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг хӕрзӕхсӕв.